dohot dosa nami. Masajot-jot warsaki hami ho marhite-hite pikiran, dohot hata, dohot pabahinan nami naruai. Dang hu hawalongi hami ho sian nasa rohan nami, dohot sian nasa ate-ate nami, dohot sian nasa todi nami, dohot nasa gugu nami. Nang dongan nami dang doso diri nami hu bahe kami. Dibaheni tamado rimasanmu jala uhumommu hami, tuhamatian salileng nilileng nai. Alai nama porus mahamin waeng tu asini roham nagodangi, mangido sian nasa rohanami hasesani dosa nami saluhutna. Sayurupi mahami paubahon rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham, si pangulu hami, dohot ala ni guarmu nabadiai. Ali Tuhan, asima roham dihami halak nadangolon. Amin. Tabigima baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Adong do dihita situa ni malim nasongoni. Nahudul di siamun ni habangsa ni hatongamon di Banua Gijang. Dibahini tarbahin ibana do panguluhon ro di ujungna aka sadok na rotu debata marhite-hite ibana. Namangulu do ibana toktong. Asa ditangyakon na sida. Hasangapon madidebata na digijang. Amen. Tabigi mahata ni debata turpuk epistel di minggutta sadarion imananianet sian perjamita sian si Salomo biddu tulu mamuka sian ayat 10 sada saha rodi 15 tajahama marsikat soreng
Dia 15 anon rap hita majahasa. Alai anggo ibana denggado saluhut nai dibahen ditiki halehetanna. Ditopaho dohuhut roha hangoluan saliling nilelengna tu bagasan roha nasida. Holan naso dapot jolmai sulukitonna jadi-jadian nani jadihon ni debata sian mula-mula sahat rodi ujung. Akup ni tahe manang ise jolma namangan dohot na minumi dohot mardida na denggan marhite sian ulaonna silehon-lehon ni debatado nang i. Manang ahan na masa nuaeng naundung masa doi jala manang ahan na masa sogot pe nungadung masai dinarobioi ai diulahi debatado mangalului naung salpui ido sahatna martua doaka na tumangihon hata ni debata jala naupiopsa amin. Tidak ko mahaporsiotay so ngonan tidak ko nidongata sa porsiao di sadok portibion rap mahita madok. Au porsia di debata Jahoba ido ama pargugo na suhatudosan na tumapalangit dohotano. Au porsia di Jesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tunibuhon ni si Maria nagabe-gabean siat todi perbadia andorang suhabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus na matetar pajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tu banuatoru dung ditanom na mula mangolu diari patoluhon na manai tu surgo lahudul tu siamun di debata Jahoba amanai pargogo na suhatu dosani disima ibana payumamulak sugot tutanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate au porsea ditod di perbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot dihasasan ni dosa dohot dihatai na madok mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate dohot dihanguluan na sorasuda amin.
Dongan saha porsiaon di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus, andorang sojinahahon, tikting di huriata, di minggu sadarion, parjoloma upasat hami, hata horas-horas tuhita saluhutna, dohotu akadongan, natongon mebat tu Yogyakartaon, dohotu akadongan, na odope parjolo rap marsaor marminggu di HKBP Yogyakartaon upasat hami matabe horas madihita saluhutna Horas. udutusi tabegema tikting di huriata HKBP Yogyakarta tarsurat di bagasan bahasa Indonesia. Yang pertama, nama arti dan topik minggu 6 Agustus 2023. Nama minggu ke-9 Trinitatis Ketri Tunggalan Tuhan. Hasitolu Sadaoni Debata. Topik makanan dan minuman adalah pemberian Allah. Si lehon-lehon di debata do si panganon dohot si inumon. Yang kedua, pelayan ibadah minggu pada hari ini pada ibadah pukul 9 yang akan membawakan renungan adalah Amang Pendeta Nasser A. Silalahi STH. Liturgis Inang Sintua Nyonya Simanjuntak Boru Siagian. Warta Sintua Nyonya Malau Boru Nadiak. Yang ketiga, jadwal pertangyangan. Akan diadakan pertangyangan wilayah, yaitu pada hari Selasa, tanggal 8 Agustus masuk pukul 18 di rumah keluarga Bapak Sidauruk Inang Boru Nenggolan, alamat Jalan Wonosari kilometer 12, wilayah selatan. Selanjutnya pada hari Rabu 9 Agustus masuk pada pukul 18.30 di rumah Bapak B. Tampu Bolon Inang Boru Siahaan, alamat Jalan Sindelaras 1 nomor 713, wilayah timur. Dimohon jemaat khususnya anggota jemaat wilayah untuk menghadiri pertangyangan tersebut. Yang keempat, PA Remaja. Pada hari Sabtu 12 Agustus pukul 17 bertempat di ruang remaja akan dilaksanakan ibadah PA Remaja. Yang kelima, ibadah dalam bahasa Inggris. Pada hari ini ibadah pukul 17.30 diadakan ibadah dalam bahasa Inggris atau Sunday Service. Yang ke-7, tahapan lelang proyek renovasi rumah pastori dan perkantoran komplek HKBP Yogyakarta. Untuk selengkapnya bisa dibaca di papan pengumuman. Yang ke-8, rumah pastori pendeta resort. Sehubungan dengan rencana renovasi gedung sekolah minggu dan remaja, untuk sementara rumah pastori pendeta resort pindah ke alamat Miliran Umbul Harjo 2 nomor 165 Mujamuju Yogyakarta. Kesembilan, tahapan pembangunan rumah ibadah sekolah minggu remaja dan rumah pastori. Tahap pertama tanggal 11 September 2023 akan dimulai pelaksanaan renovasi ruang ibadah untuk sekolah minggu dan remaja yang sebelumnya adalah rumah pastori pendeta resort. Yang kedua, tahap kedua, selesai renovasi tahap pertama akan dilanjutkan dengan pembangunan 3 unit rumah pastori di Jalan Idewa Nyoman Oka 20. Yang ke-10, tok-tok ripe dan donasi pembangunan. Rencana anggaran biaya renovasi ruang ibadah sekolah minggu remaja dan pembangunan 3 unit rumah pastori dibutuhkan biaya sebesar Rp2.210.336.825 sesuai hasil keputusan rapat huriah yang lalu. Setiap keluarga dimohon berikut. Yang pertama dari punguan Kor Ina HKBP Jati Negara. Yang kedua punguan paduan suara Ina Gloria HKBP Pasar Rebo yang didampingi oleh Amang Pendeta. Majelis dan jemaat HKBP Yogyakarta mengucapkan selamat datang.
Tuhan memberkati. Selanjutnya, warta panitia pembangunan. Panitia pembangunan HKBP Jogja telah menerima sumbangan dari saudari Billy Buatser Sebastian Siregar, sarjana teknik sebesar 1 juta rupiah. Dana tersebut langsung masuk ke rekening panitia. Yang ke-13, penerimaan pelayan guru sekolah minggu, pendamping remaja dan tim musik dan ibadah bagi jemaat yang hendak bergabung jadi guru sekolah minggu, pendamping remaja atau tim musik ibadah dapat menghubungi sekretariat gereja. Tuhan memberkati. Yang ke-14, daftar yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan. Parhalado HKBP Yogyakarta mengucapkan selamat ulang tahun kepada seluruh jemaat yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan dari tanggal 6 Agustus sampai dengan tanggal 12 Agustus 2023. Dengan penuh sukacita jemaat yang berulang tahun merenungkan firman yang tertulis di Mazmur 90 ayat 12, 103 ayat 1 dan 2. Ajarlah kami menghitung hari-hari kami sedemikian, hingga kami beroleh hati yang bijaksana. Pujilah Tuhan, hai jiwaku. Pujilah namanya yang kudus, hai segenap batinku. Pujilah Tuhan, hai jiwaku, dan janganlah lupakan segala kebaikannya. Yang ke-15, warga jemaat yang sakit dan masa pemulihan, kita terus mendoakan kesembuhan bagi warga jemaat HKBP Yogyakarta yang sedang dirawat di rumah sakit maupun yang sedang dalam pemulihan. Tuhanlah yang menyembuhkan, memulihkan, dan menguatkan. Yang ke-16, pokok-pokok doa syafaat. Yang ke-17, kegiatan pelayanan di Pargedungan minggu ini. Yang ke-18, donatur bunga altar. Penyumbang bunga altar minggu ini adalah Bapak Dr. Andes MR Tampubolon Silain. Tuhan memberkati. Yang terakhir, warta keuangan tanggal 29 sampai 4 Agustus 2023 dapat dicermati di papan pengumuman. Demikianlah warta jemaat di ibadah minggu pagi ini. Tuhan memberkati.
ragan somartangnya kita upata dahoma diriku Tuhamu dohot akadongan narosian Jakarta di Tikion na patu begeon de puji-pujian guarhu padita nasa rabet nego silalahi jalaina tapar di jabu boru sialagan hami marhubas di AKBP Resort Jatinegara jala punguani naon nahulu kami marsaor do titan waing ima sian onom punguan ina di huria KBP Jatinegara alai tolu punguan manado alai nakbe holas sabagian sian ganuk punguan tolu mai ima punguan ina Kamis punguan ina perumpung dohot punguan ina hana songoni nang dohot pengurus nape rap dohami di son ima ketua ni punguan ina songo panitia ni ulaonon ima inata nyonya siboro boru sitanggang jala SPH rap dotami do nuaing tong SPH ni punguan ina AKBP Jatinegara boru sialagan alai dangala ni paribakwa saupata dahon jala narosian AKBP Pasar Rebo ni uluhon ni padita boru si majutak amatai na mangalap marga siahan boru kudo paditaon alani alap ni berekku jala nasida mangula di HKBP Resort Pasar Rebo jala torop do nasida te akainang tabodo de nasida nake alani horas ma di hamu akamanginang martangyang mahita dameni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti aka ate muna dohot pikiram muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Barita nauli di bagasan mingguta sadarion imana tarsurat di Evangelium ni si Matius bidu 14 mamuka mai sian ayat 10 tolu sahat rodi ayat 20 sada songonon ma tarsurat di si alai UBGI borhat majesus siani marparau tuluat nalungun pujung sasadasa jadi UBGI natorop mardalatur manasida sian akahutai madapoton ibana dungro Yesus siani dida mahalak macai torop jadi asima rohana midana sida di pamalum ma'aka namar sahid nadina sida alai mariak bot ari didapoton sisian nama ibana akanin nama halongona do dison jala nabot nema ari pamuli ma natoropi asalau nasida tuakahuta manuhor si panganon alai didok Yesus matu nasida dak pola lao nasida lehon hamu manasida mangan dungi Roma hata nasida hola 5 roti dohot 2 deke sabing dohu peo pami dison alai ninama buan hamu mai tuau dungi di dokon mana toropi hudul di duhut-duhut di tiop maroti na 5 dohot deke na 2 manai 5 ibana tu gijang lahoma masu-masu dibagi maroti di parlehon matu akasi seana asana sida mangan mangalehon tunatoropi jadi mangan masa luhut jala busur bema dungi di papungu ma akai bae banalubi gok 12 apang alai anggo torop ni bawa namangani arga 5.000 do sopa dohot akaparopuan dohot danak ima sahatna. Topik ni minggu ta sadarion nima si lehon-lehon ni debatado si panganon dohot sinumon. Aktual do topikon
di tengah-tengah ni situasi tanuaing. Buasa hudok situasi tanuaing menghadapi El Nino, panas, dohot kekeringan. Jalan nunga sega aka suasana ni jol manuaing. Alaya sing doanggo bang yuton barita di Amerika bajir do. Jalaima situasi iklim yang tidak menentu. Jalanai baru dope barita di televisi. Di sada luat di tengah-tengah ni negara tau. Adong naung terancam bahaya kelaparan. Pola do tumatangis. Menteri Sosial ala subolas bantuan di pasahat tunasida. Alani doa munak kadongan marita ite turpukon naik tugi honor nado ita lako marnida songo dia do sabutulna panari honon ni debata di sipanganon do sinumon di tonga-tonga ni parlalanan ni ngolu ni colma di Portibio. Mungkin di tonga-tonga ni namasa natadupi perubahan iklim dohot El Nino pamaret tata penuaing lomos do marnida situasi bagaimana stok pangan masih bisakah untuk menghidupi semua bangsa kita nanti idorwa nuaing dipikiri jala marite situasi matorop do nuaing nagabe lomos di tengah-tengah ni parlalanan ni ngoluna. Bahkan petani pun saat ini sangat mengharapkan bagaimana ke depan pertanian mereka akan bisakah untuk menghasilkan sebagaimana yang mereka harapkan ke depan. Alanima hamunak kadongan idaut tamar hite turpuk taon laos diarahok kita. Asini rohani debata sumarihon ngulu ni colomai imana parjo. Dida Tuhan Yesus donatorop nasai paihuti-huti bana di tengah-tengah ni pardalananna di nama maritahun barita nauli di Portibio. Alani situasi namasa ima namate dibunuh Raja Herodes Johannes Padidi. Lungud dorohan. Iruban nalau ibana tuinganan nalungun. Jalai komanari pari tau do iban aek alai nak pemanari pari aek Yesus anggona toropi marusaha do bohado asa pajupang do Yesus mardala dinatur do nasida Yesus mardala di aek marparau alai natoropi mardala dinatur di darat mungkin suga-suga pegok do disih. Mungkin akas semak belukar pegok do disi alai ditopas jol mana toropido asal maboy pajupang do Tuhan Yesus. Jala di situasi na di bagasan arsak do sabutullah Yesus marnida namasai di pabahenan di si Herodes maradopo si Johannes Padidi baina laut tuinganan nalungun. Jala merenungkan bagaimanakah nantinya sambutan orang, bagaimanakah nanti yang akan diperbuat orang terhadap dia. Gari itu si Johannes ngadibain songoni. Alani doa munak kadongan nak pedi situasi sedang lungun rohana. Lau ibana tuna lungun. Ala yang gua sini rohai totong doka. Asini rohani tu hata Yesus Kristus marnida natoropi di parate-hate honibana do naung loja natoropi laho manopas akadalan naso mungkin dalan di bolus nasida. Bahkan sejauh berapa mil pun itu mereka jalani. Asal ma pajupang doho Tuhan Yesus. Jala porsea do nasida pajupang doho Tuhan Yesus pasti akan terobati kecapean. Songoni nang dohot akan hinui hoihon ni roha nasida. Boy dorata rimangi. Natoropi pedang mardalan hola diri na dibuang. Alay takas dodohot na marsahit na dibuang. Songod dia mana toropi mabuanak ka na marsahit na gariaw pelomos do mabuanak kay na taon. Aung na martukot. Adong nong matua. So tunggu sugut tinggangin na taon na rohaku do say martangiang gua. Alay na toropi dak parduli di situasi dalan naik ko si boluson nasida. Yang penting bagi mereka bahwa apa yang sedang mereka rindukan, apa yang sedang mereka pikirkan terjawab bila bertemu dengan Tuhan Yesus.
tohodo tutu. Asido rohani Yesus marni dan asida. Ra hamunak kadongan anggo hita jolma. Ayo pero musedo nido rado hononna. Ngatung mangarepot yo tuawon ngalu jauh. Ngapala lau au pasidikon nasida romusedo. Itulah manusia. Karena apa? Karena manusia juga capek. Karena manusia terbatas kekuatannya. Alai di somata kasih daota songo dia doa sini rohani Tuhan Yesus Kristus. Mida jol mana toropi. Dia peduli di situasi yang sedang dirindukan. Di situasi yang sedang dihadapi mereka. Mereka benar-benar dipandang Yesus membutuhkan sesuatu dari dia. Maka Yesus tergerak hatinya. Yesus ukap rohana marasini roha marnida jol mana toropi. Asini rohani Tuhan Yesus mida nasida. Bukti na parjolo. Di pamalum akka namar sahid nasida. Imana mangalabohi rohani jol mana toropi. Di pamalum sahid nasida. Amunak kadongan. Rohamu nuaeng hita marpung di joro. Masih buat sahid nabido hitate. Asing go sahid nak kamatang. Asing sahid nak kay natao. Jala di sodoran naing dokonon ni turpukotu ita. Dinarohi ita tu Yesus. Pos dope rohata di asini rohani Yesus. Mida ita di sudi pergumulatai. Pos dope rohata di Tuhan Yesus. Na mengasihi ita saluhut na di tonga-tonga ni paralanan ni ngoluta. Apakah masih seperti itu iman percaya kita terhadap Yesus? Ketika kita menghadapi pergumulan, ketika kita menghadapi persoalan hidup yang tidak terpikirkan oleh pikiran kita sendiri, yang tidak mampu kekuatan kita untuk melepaskan dari penderitaan, dari pergumulan yang kita hadapi. Tu Yesus ukap dorohana lahu mangurup kita. Hapor siau tai do posti rohat tai do songo jol mana torok nakin rotu Yesus pedalan di bolus nasida. Songo dia pe situasi didapoton nasida Tuhan Yesus. Dan kita pun bagaimanapun situasi yang kita hadapi, unang do Peter menyerahi ta ngatelu kau mardala buah belau tu gereja be. Songo dia biau dohot tu akka kegiatan ngamura-mura masuk angin. Saido jut alasata. Madapoto Tuhan Yesus sasitong aku bersemangat do. Pasahaton hoi-hoi talumobi, holsot talumobi tu Yesus. Kita harus dengan yakin bahwa Yesus pasti menjawab apa yang sedang kita harapkan dalam hidup kita. Na padua hona munak kadongan nanangi daot tamar hite turpukta di bagasan tikion. Dilehon Yesus dosi panganom sinumo dinasida. Anggo sisian di Yesus asing do dipikiri. Ngatung mangalujayon. Jol mana toropot tuhamian non. Bohama manarihon si panganon sinumon nyo. Ati aledak songoni hamunate parjuk jaon. Ngarepot tamian no memikiri tamu enami setiap minggu rotu jok jaon. Porsiama hamudi dewata. Bahwa partamu yon pasti akan selalu Tuhan memberi berkat berkelimpahan. Jala ido buktina di tonga-tonga ni ngoduta marhite-hite turpuk tau. Ketika murid-murid itu sudah gusar, gelisah, galau. Melihat orang begitu banyak, pasti mereka akan disuruh oleh Yesus menyiapkan makanan orang-orang itu. Dan pasti mereka akan kemana mencari makanan yang sebanyak itu. Di pikiran nasida, ngatung mangalu jayo sudi ojol manatoroponan do Tuhami. Alanido piteratok do nasida mangalu-alu tu Yesus, suruh mamu laki. Ngapot hari be. Suruh mana sida mula. Asa di tuor nasida si panganonna di hutan. Pikiran ni si seani dang mampu nasida parade si panganon di jol mana toropi. Na paduakon dang olo-loja nasida manarihon mamikiri jol mana toropi. Alayang go Yesus adu alusna lehok kamu mangan. Labok doata ni Yesus madok tu sisian naik lehon hamu nasida mangan. Songo dia mama ngalehom manga jol mana toropon. Pertanyaan di bagasa pikiran di sisiani mana lau sileanom. Ai swadong dihami hupeo pami si pangan. Dawala 5 doroti.
2 deke. Buam matuso. Nina Tuhan Yesus. Mereka menjawab Yesus di dalam kekhawatirannya. Karena apa? Anggo sasitong na parjolo hamuna kadongan nanangi daot tadi bagasani naholi do alak Yahudi. Alay daku moli alak Yahudi sekalak Batak. Anggo alak Batak partamu edo ate. Anggo alak Yahudi memang holi. Ido bana di bagasan ngolu ni sisiani kekhawatirannya sangat besar sekali. Mereka beranggapan tidak akan mampu untuk memberi. Ada tung lehonok kusi panganon nadong diawon asa manga jol manatoropon. Ido di bagasa pikiran di sisiani. Ido bana pitor tegas di dok nasida 5 do roti 2 deke bohado manarihonon natoropon. Buam matuson nina Yesus. Bagi Yesus tidak ada yang mustahil dengan apa yang mereka katakan. Justru di sini Tuhan Yesus madok songon nani dok ni topik ni mingguon. Debatado si lehon si panganon di jolma dot si numon. Dang nasida manariko, dang nasida mamikiri. Mereka adalah hanya merupakan alat. Mereka adalah hanya sebatas untuk melayani. Itu yang diminta oleh Tuhan Yesus. Dan itu pun jika dibutuhkan oleh Yesus. Jangan di bagasan ni molo parjolo kekhawatiran nasida dong. Berarti na di dopod do rohana. Aidang mga behamian non. Songo dia mahami. Hola manarihok kalako. Amuna kadongan. Di tonga-tonga ni paralanan di nguluon. Sotu ngadok kita marpikiran. Buado baenon laho mangalehot tudonga manarihon. Buado iba laho mangalehon akan narikotu pembangunan ni garejaon. Situasi pesonari, apalagi baru dope mamulus pandemi COVID-10 sia, pacaria suadong, merbagi di naotiki, pasti Tuhan akan memberi berkat. Jalan dong nagboy tarpikirai hita, taringot tu soal, bagaimana apa yang kita butuhkan, harapkan dalam hidup ini. Alai, taingot mamunak kadongan, bahwa pasu-pasu ni debata tidak terukur dan tidak terbatas. Jol madona marpikir marukurat do di dok roana gogona pikiranna alaniaha ala diingot ibadai seolah-olah mereka sendiri yang membuat dirinya bisa berhasil untuk kebutuhannya. Nama narion goluna hola dirina do dietong rohana dang na mangula debata dietong rohana di situasi na sedang dihadapi ibana. Hamunak kadongan mangula do debata. Jala taingok mah atabata tapi saya juk do mangaraho kita. Dangang nalaho makulit molope di do halak Batak. Di tonga-tonga ni nguluna. Holi-holi mago do buang-buang gada. Ido di halak Batak dang nagawe mangajari ta sahulit ta sude daw. Jala di halak Batak pe di tonga-tonga ni paralanan ni ngoluon. Pos ni roga di debata di arah do ita marite-ite otik pesae godak pesuda do. Di tonga-tonga ni perjalanan ngolu tahun. Bahkan kalau berlebih-lebih makanan dalam hidup kita itu tidak baik. Alai, mau lepas do takarani, mau lepas do ukurani. Boy doi gabe denggan di tonga-tonga ni ngoluna. Gabe hahi pasom mai dan gabe sahid. Apalagi amunak kadongan. Mau tabereng partikat ta sinuaeng. Kudang gojol ma adong dunia kepeng manuhor si panganon alai daktar pangan. Dia doh macit adong hepeng si manuhor si panganon alai daktar pangan si panganon daripada dang adok kepeng alai bui pangan. Humacit dona mar hepeng alai daktar tuor si panganon jala daktar alang. Alani do amunak kadongen di somaran nang dogono di turu pokon di tonga-tonga ni ngoluta asa totong marhaposa kita tu debata di panari honon ni debata di tonga-tonga ni ngoluta molo di do Yesus tu sisanai leho kamu ibana mangan leho kamu nasida mangan itu pertanda bahwa Yesus terbuka untuk memberikan kehidupan kepada manusia kepada setiap orang yang mau datang kepada dia dan terbatas. Jaladak kolam marndida, olah kalak Yahudi mai. Alai sudah jol mana torok do di sarihon Tuhata Yesus Kristus. Jalataida mah munak kadongan napatuluhon di pasu-pasu debatado. 5 roti dohot 2 dekei. Jala pasu-pasu di Tuhan Yesus, pasu-pasu ni debata. Ido manggohi kebutuhata. Pasu-pasu ni debatado menggohi kebutuhan di tonga-tonga ni perjalanan ni ngoluon.
Bukan karena kita harus kerja keras berpikir, harus kita tetap dengan hilir mudik melakukan pekerjaan, baru kita akan pasti berhasil. Belum tentu. Ai gudang gojol mamangula arian nang borngin. Ala itu dia nasi narinai dibuan tu rumah sakit. Rumah sakit do mamora, nak peadong BPJS noaeng. Ai hepek ta do tu si. Jadi molo sumadong BPJS tabu amuse. Jala molo sumar laku BPJS ma tu patuk ko sude. Tong do tagaran. Alani do amunak kadongan. Di tonga-tonga ni paralanan ni ngoluon. Kita bisa dalam hidup kita berpikir. Sude nani urupan di debatado hita. Sumarihon ngoluon. Nani lehon di debatado. Pasu-pasu na tu hita. Ganup marsada-sada. Asa boi tanik mati wi di tonga-tonga ni ngoluta. Songo dia pe maol. Songo dia pe boratna. Di tonga-tonga ni paralanan ni ngoluon. Taboto do amunak kadongan. Mangula do debata lahoma masu asa patukon sude na ta harapo dingoluta adong gona tulu adong dona dua ya nakon ya karuas di uriatan adong kuliah di Yogyakarta molo tulu dua apalagi molo pala do di son sahat mulai dohot SMA ulu do puyeng pusing memikiri atik mamu par Jogja dak boleh kok keluar kan mangaluli parkosana mangalehon balajona galuk bulanna alana disodohamu alai buamana rosa kita jala songo didora toropan na jolo pehita marsikola ini tadi pangarat toan dang adok si parbagaon nyaka na torasta di hita bohado asa boy ita marsikola dengan bohado asa boy dapat nang ijasa jala dengan kita marsikola margogohon ijur bari do godangan jol alai boy do daktar ukur daktar batang pasu-pasu ni debata di tonga-tonga ni ngolu ni jolma jala dalanna do nanaeng rikok bainota unang atok tahirim pasu-pasu ni debata alai olan lamar tu kolosak kita marangananga kita saya maulani apalagi ola dung Jepang pargatian nyari tortabua gadget ola gadget tapa hula-hula torus barang tiko sida suma hula-hula kita iko hula-hula doa sadong dalan di dewata lahoma masu wakana taulai jalalaos marite ite ima di tonga-tonga ni paralanan ni ngoluta marhaposan tu pasu-pasu ni debatado ita na patukon sude nasa narikot ni ngolutaon anggo pikirata dang mampu mamikiri anggo gogota dang mampu laho manarihoni alai marite ite pasu-pasu ni debata gabe jupa kita malas ni roha di ngoluon alani do amunak kadongan laos tegora don nang tua karaja parhata unang di do etong pasu-pasu ni hula-hula do sudin pasu-pasu ni debata do amang ana juju begi alak batak madok pasu-pasu ni tulang pitu lopik marsuduk-suduk ila bahbo aduh pasu-pasu ni tulang rotu ngulu ni jolma pasu-pasu ni debata pariti edui ala yang guna masu debata jalai ko pasahatot tadoi di bagasan tangi yang tude batana taulai jalai ko pangido konot tude bata di bagasan pos niroha agar Tuhan memberi berkatnya agar Tuhan benar-benar melimpahkan berkatnya kepada kita sehingga seluruhnya yang kita butuhkan dan harapkan Tuhan berikan kepada kita alanima hamunak kadongan marite topik ni minggu tasadarion si lehon-lehon di debatado si panganon sinumoni jala silmolo silehon-lehon di debatasi panganon sinumon natapangan dohot natainum gabe gugu nai baru mai gabe hahi pasom mai alai molo namar haroroa sia tanodo hamago adui ai gabe sahid deidi ngoluta alani mata jalo ma pasu-pasu sia tuhata amen martang yang maita maule ate ma Tuhan dipaingot todo hami marhiti hata asa totong marpos ni roha hami diasi ni roha ai marpanatap doho Tuhan disudi paralana ningolu nami jala sapos roha nami Tuhan hodo nasumarihon ngolu nami ai silehon-lehon mudo si panganon dohot sinumon naing parsaulihonon nami alanima le Tuhan saya si maroham tatak mabangso nami tatak masaluhut natinopam di Portibion di hinorhon niel nino dohot panas global
dohot kekeringan, perubahan iklim, na soharu takas, na masan ya dopan di sudi colma di tonga-tonga di portibion. Saya si maroham, marpana tak maho Tuhan. Saya homa totong na manarihon narikoti dinggolunami. Tatak mahuriam HKBP Yogyakarta on. Rabdot akar wasna. Saya lehon madinasida hasadaon ni roh. Dina marsakap patupahon pembangunan huriamot Tuhan. Anggo siap pikiran nami dohot gugu nami. Dada tarpatuk kami narikot di pembangunan ini. Alai pos doro anami marite-hite pasu-pasu. Najinalo ni ruasmu, najinalo ni sudiakan na porsea diho. Natuk dolaho mangurupi nasida di pembangunan ni huriaon. Ale Tuhan saya siroha molo adong namar sait siat tonga-tonga ni ruasmu di ingananon. Saya si maroham pamalu masahit nasida. Jala akan namarsak apuli Tuhan. Saya pargugui nasida. Mamulus arsak ni rohai. Akaya nakon nami na mekmet sahat rodi nama gudang. Saya totong maho Tuhan nama natap nasida. Nama ngalehon pasu-pasum di nasida. Lehon apistaran dohot abisuhon di nasida. Nangakan namarlas ni roha alani. Umur natabba di leoko. Namarulang tahun di minggu-mingguon. Dohot akan namar saripe namarulang tahun. Saya si maroham pasu-pasu manasida. Saya lehon gajang ni umur di nasida. Saya pasada masudi ruasmu Tuhan. Rap dohot parhaladom. Nang dohot panitia pembangunan. Namaku bas yakasi ulaom di tonga-tonga di huriam. Di HKBP Yogyakarta. Dongani na kami no Tuhan. Naro mangibati huriam na di Jogjaon. Punguan ina na sian HKBP Jatinegara, dohot na rosian pasar rebo, ramoti hami Tuhan, nang dinamulak kami non tuinganan nami, say homa Tuhan na majuluani paralanan nami. Mauliate maliho Tuhan, marite Jesus Kristus, jalo matang yang nami. Amen. Manami tagan suta pasahat peliata tu debata hatani debata lahu mangukap rohat tapasahaton peliata hidok di bagasan obason alai unang malu pahamu mabahen nadingga dohot mangulahon asini roh ai di halomohon debatado akapilian si songoni ima sian hatani tu hata na ingotot na lau pasaton piliata. Marede ita lau sta pasat ma piliata. Dame na manot
debatama nami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dot na sauli basa nama uli utus. Upasat tami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Sai jalo mai gabi uap na khusus di jolo. Pasu-pasu mai jala ramoti asau parhasiang hami pilihanon. Pati bulon arajaon muri tonga-tonga ni kuriam dohot di portibion. Buhai marohan nami marite ite todim. Asalam tadda hami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Di Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomo ni roham di Banua Tongaos songon di Banua Gijang. Lehon matu hami sadari onangoluan siapa hari. Sesa madosa nami songo panesa nami di dosa di dongan namar dosa tuhami. Unak kami to gihon tu pangucunan, pak lua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama buhina tuho. Jala dipasaorhon madamena tutodim. Selamat hari Minggu Madihita, Oras.